Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah, sidang jamaah pendengar dakwah, yang mudah-mudahan troh geutanyoe bak malam nyoe merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari, di awal perjumpaan geutanyoe, tutur kata yang akan geutanyoe bicarakan, kita awali dengan tutur kata yang mulia, dengan menyanjung, memuja, dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kehadiran geutanyoe bak malam nyoe ialah merupakan saboh fasilitas yang difasilitasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berupa nikmat yang luar biasa menyangkut dengan nikmat kesempatan dan nikmat kesehatan, juga didorong oleh kekuatan iman geutanyoe. Maka hadir geutanyoe malam nyoe merupakan nikmat Allah yang cukup rayeuk, karena mantong na cahaya akan iman geutanyoe, mantong jidorong kepada tempat kebaikan, semata-mata karena dasar cinta geutanyoe kepada pang ulée teuh. Yang keudatangan geutanyoe bak malam nyoe bandum teucatat, nyang neupuwoe catatan tersebut oleh malaikat, neuseurahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang kelak catatan tersebut akan neujok kepada pang ulée geutanyoe, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana peue ragu teuh, ateueh keuteuntuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, grak geutanyoe bak malam nyoe ialah merupakan syukur di atas nikmat. Peurtanda geutanyoe tahu dan mau bersyukur ateueh nikmat sehat. Watée geujok keuseuhatan lé Allah, Tatempatkan kepada jalan untuk menuntut akan ilmu Allah atau hadir pada majelis-majelis ilmu. Termasuk bak malam nyoe ialah geutanyoe meusapat keunoe untuk tajak hampir bahkan serupa dengan majelis ilmu, di mana akan membicarakan kelebihan-kelebihan ilmu dan kemuliaan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian pula seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe haturkan, geutanyoe hidangkan pula geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe aneuëk yatim nyang lé geutanyoe ban mantong tapeuraya uroe lahé neuh, yaitu merupakan memperingati uroe lahé aneuëk yatim. Yang aneuëk yatim tersebut dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari asal mula penciptaan akan Nur Muhammad. Oleh sebab nyan, maka ka sepatutnyalah lisan seorang hamba, lebih-lebih merupakan umat Rasulullah, ini selalu dibasahi dengan banyak berselawat kepadanya dan berzikir kepada Allah, agar geutanyoe sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinta teuh keu Nabi, watée tadeungoe peurayaan Maulid Nabi, nyan beuna teugambar lam ulée teuh bahwa peringatan uroe lahé Nabi geutanyoe nyang mulia ini cenderung dengan atau saban dengan perayaan uroe lahé aneuëk yatim. Berarti watée tapeugét perayaan Maulid Nabi, beutingat teuh kepada aneuëk-aneuëk yatim. Bukan hanya lam gampông geutanyoe, dak meujeuet saboh keumukiman lah paleng ubit. Atau meunyoe ék na santunan, ya kalau bisa sampai kecamatan lah. Tiep-tiep goe tapeugét. Inilah merupakan sunnah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang apabila di dalamnya nyoe geuyue isi dengan berbagai macam kegembiraan, kesenangan. Tetapi jangan sampai melenceng atau melanggih dengan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian selawat salam yang geutanyoe ucapkan, geutanyoe harapkan, geutanyoe geumadé bak Allah. Kiranya rahmat dan sejahtera Allah limpahkan kepada keluarga beliau yang mulia, kepada sahabat-sahabat beliau, juga kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, juga kepada para alim ulama yang na di ateueh rueng bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian juga kita khususkan kepada alim ulama yang na lam bumoe Seuramoe Meukah nyoe. Nyan bék bosan teuntang meudoa, tameulakée bak Allah. Ya Allah, ulama-ulama kamoe, ya Allah, baik nyang na di ateueh rueng bumoe droeneuh ban sigom donya, atau nyang khusus na di nanggroe Aceh, ulama kamoe, apabila na nyang sedang menderita sakit, ha, na nyang teungoh sakit, ya Allah, angkatlah penyakit beliau. Apabila memang ulama geutanyoe leumoh neuh karena faktor usia, berikanlah beliau tenaga, ya Allah. Ketika mereka ada yang Engkau panggil dan yang ka wafeuet ka neuwoe bak Allah, ya Allah, ampunkan, ya Allah, segala kekhilafan beliau. Terimalah segala amal ibadah beliau, ya Allah. Terimalah di sisi-Mu, tempatkan mereka sajan dengan nabi-nabi droen, ya Allah. Amin. Nyan lagée nyan tapi dalam doa. Kan rayeuk that peungaroh ulama di teungoh-teungoh geutanyoe, leubeh-leubeh geutanyoe bansa Aceh. Bék sampai cre teuh. Nauzubillah. Ya, terutama kita menjaga hubungan dengan gurée-gurée geutanyoe. Karena gurée-gurée geutanyoe pula hubungannya itu sangat erat dengan ulama-ulama. Ha, sambung menyambung akan ilmu untuk geudidik, ya, bang geupeubeuet geutanyoe aneuk-aneuk ureuëng Aceh nyoe beuleubeh mengarah kehidupan. Demikian menyangkut dengan akidah, yaitu berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, jadi beusayang teuh keu ureuëng alim. Mulia, sama-sama pula kita muliakan ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe. Pribadi ulôn tuan, takzim ulôn tuan kepada Abi, baik Abi Darussa'adah nyang kana di teungoh-teungoh geutanyoe, demikian Abi Tanoh Mirah. Lôn tuan memang tidak seangkatan, jiôh that. Tetapi watée meurumpok idéh bunoe bak pajoh khanduri, walau kondisi lôn tuan bak malam nyoe agak kureueng sehat bacut, tetapi begitu deuh dua sosok orang alim, ya, apakah Abi Darussa'adah atau Abi Tanoh Mirah, nyan semacam na dorongan atau peukheun sokongan yang luar biasa, sehingga membangkitkan akan semangat lôn tuan bahwa, "Ya Allah, alhamdulillah malam nyoe turut neupeuhadir orang alim yang menjadi gurée dan ureuëng syik kamoe, ya Allah." Semangat lôn tuan. Alhamdulillah, juga sama-sama kita doakan. Ya, kiranya apakah Abi Darussa'adah atau Abi Tanoh Mirah nyang kana sajan geutanyoe bak malam nyoe, ya Allah, neupeupanyang umu mereka, ya Allah. Amin. Itanyong lé gob, man teungku jeuet tameudoa beupanyang umu? Ijih biasa doa geuyue meudoa beubeureukat umu. Ya, ka meunan sering tadeungoe nyoe. Jadi dalam hal nyoe, jeuet tameudoa panyang umu, ta-eu ureuëng. Soe ureuëng talakée panyang umu? Adapun ureuëng alim, ya, leubeh-leubeh watée takalon sang meunyoe seumpat neupeulikot geutanyoe, nyoe ka keukosongan that geutanyoe ureuëng alim. Lôn tuan sangat cinta dan sayang kepada orang alim tempo dulu. Nyan cukup brat lé lôn. Watée lôn neuk marit ngon ikeue beliau nyan, nyan teumakot lôn. Ureuëng alim awai. Uroe nyoe geutanyoe bersyukur, Allah masih memberikan kesempatan kepada orang alim awai meurumpok ngon geutanyoe uroe nyoe. Itu mesti bersyukur geutanyoe, wajib malah. Kenapa? Ureuëng alim awai, nyoe neudeungoe beupaih-paih péng, bèk ka salah lom. Hanjeuet tapeugah sapeue lé Aceh uroe nyoe. Sapeue hanjeuet tapeugah. Beuet ôk keunong. Wo, ibeudôh du, ibeudôh du, ipula pingkui teuna tu. Ha, ya ureuëng Aceh bansa droe teuh, hana pun saba-saba lah dang-dang kiamat. Ureuëng alim awai, awai. Tapi saya tidak menuduh kepada orang alim hari ini. Bèk salah-salah haba enteuk. Tentang kalau jak tuduh, kalau jak peugah keu ureuëng alim, kon. Kita tidak punya kapasitas untuk mengatakan untuk mereka, peue urusan. Cuma ureuëng alim uroe nyoe nyan kan beuet awai. Masa manyak-manyak tanyoe. Ha? Abi, peue kheun Abati, ke macam-macam lakab, nama. Nyang namun ureuëng-ureuëng beuet awai, nyan kôb ie geukatrah hareuem awai. Maka jih uroe nyoe, apabila masih Allah berikan kesempatan kepada mereka meurumpok ngon geutanyoe, nyang beuleuheun that neumarit. Watée taneuk meututoe, neupeurhatikan baik-baik, jangan sampai tersinggung perasaan mereka. Karena merekalah awai-awai geudidik lam dayah itu untuk takut kepada Allah, takut kepada makanan yang mengandung haram. Ya kan? Tabiat ulama Aceh itu sampai ke luar negeri pun orang tahu. Ureuëng jiteupeue kiban tabiat ulama Aceh. Watée neubeuet-beuet jameun ka neupeurunoe lé gurée neuh, watée trok ureuëng jak jok sumbangan. Ilôn teuingat that riwayat Allahyarham Teungku Haji Abdullah Hanafi. Ya, luasan kubu droeneuh nyan, Abu di Tanoh Mirah. Luar biasa, Teungku. Dan ijok bantuan hana uet laju. Hana keupeue pih. Bahkan na ulama Aceh, watée ijok bantuan, nyan geukheun bak aneuk murit geuh, "Hai murit-murit lôn, nyoe bantuan nyang ka ijok hana lôn teurimong, ya. Tapi lôn yue kalon bak gata-gata nyoe mandum neuk beuh, peue atra deuh." Neucok lé ulama Aceh bantuan yang diberikan oleh pemerintah, nyoe neuingat beugöt nyoe bahasa. Jameun, jameun. Geucok bantuan nyan lé ulama Aceh geupasoe lam babah geuh. Hap geupasoe. Geuhah lé ulama. Hap. Ci ngieng nyak peudeuh. Teumakot aneuk murit. "Abu! Neuraka, Abu, neuraka!" Han geureumpok ulée. Jameun. Jameun. Ma uroe nyoe keu haba nyan. Ya? Hai jok cok ju. Nyang hana ijok geujak lakée. Mé proposal meu-i geuti-geuti aneuk keuntô, hana lé maruah, malée tan lé dum. Taneuk meulumpoe keu keuramat. Piôh. Maka jih, nyang beuet-beuet awai nyan, ulama-ulama geutanyoe uroe nyoe kan ureuëng beuet-beuet awai nyan. Nyang gét that geudidik nyan, teumakotlah kepada apa yang engkau konsumsi, itu yang kapeutreun lam pruet keuh, bék na roh atra hareuem. Nyang hana peue beusaleh that jeuet tameuratéb nyoe. Hai tem keuramat teuh nyan, di dalam hareuem tu. Maka jih nyang ulama-ulama nyan teumakot tu. Apalagi kan baru-baru nyoe kita masih merasa kesedihan atas berpulangnya Allahyarham Tengku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, yaitu Abu Tu di Blang Bladeh. Ha? Taneuk kheun han tateurimong, han jeuet. Kiban han tateurimong keuteuntuan Allah. Bahkan semasa beliau keuneuk beurangkat ke Malaysia berobat, lôn tuan sempat lôn tanyong langsong, watée nyan beungoh Jumat, ketika lôn hadir paih meusigoe ngon Walid Hadi Burnun bék salah. Ya, gurée geutanyoe. Lheueh mumat jaroe beliau, lakée idin, lôn mumat jaroe. Abu, lôn lakée idin, Abu. Pat keunong khutubah uroe nyoe Teungku Putéh? Insya Allah, Abu, di Matang, Abu. Oh, gét, gét, gét. Lôn lakée idin, Abu. Bék. Bék ilée, Abu. Bék. Duek di inan. Nyang hinan mi nyang meutuwah ayah nyang berbahagia neutulông pasang pikiran, pendengaran, juga hati nurani geutanyoe ureuëng Aceh. Nyoe neupasang pikiran lôn neuk peugah atra nyoe beu. Seketika, tiba-tiba Abu mengeluarkan air mata, neuklik. Lôn peugah bak Abu, "Abu, bék neuklik, Abu. Lôn jiwa kreueh that Abu neudidik lôn, sehingga hana gampang lôn sedih untuk mengeluarkan air mata. Tetapi Abu, ketika lôn kalon ie mata droeneuh bercucuran, Abu, dum ék teuga jeuet lôn, han ék lôn theun, Abu, ie mata nyoe teubiet keudroe. Leumoh lôn, Abu, ngon neumo. Ada apa? Peue na, Abu, sampai neumo?" Neukheun lé Abu, "Teungku Putéh, lôn peugah bak droeneuh, neukalon kondisi Aceh uroe nyoe. Apakah mereka sudah tidak merasakan akan kehadiran ulama di tengah-tengah mereka? Dum mantong kamoe alim ulama nyoe lagée nyoe ka ipeugét Aceh, Teungku Putéh, kiban keuhi singoh apabila kamoe ka meulikot kamoe bak Allah." Han teucok jantong teuh ayah watée tadeungoe. Lôn peugah Abu, bék Abu meuceukeut masalah meupeulikot kamoe Abu. Ilôn sabe lôn lakée bak Allah, ya Allah, bék lé neucok Abu, bék lé neucok Abu, ya Allah. Kalaupun ka troh masa untuk neupanggil ulama kamoe, ya Allah, lôn siap lôn gantoe ngon nyawöng lôn. Ya Allah, bék neucok Abu lôn, tapi neucok lôn mantong, ya Allah. Karena lôn hana that berpengaruh di teungoh masyarakat. Hana that penting kehidupan lôn. Tetapi kehidupan alim ulama meuribée jeuet malem ureuëng ngon wab udeb gobnyan. Maka lôn peugah bak Abu, Abu, ilôn ka meupikeran nyang kon-kon, Abu. Kalaupun satu ketika troh masa Allah neuhôi droeneuh untuk woe keudeh bak Allah, Abu, kiban kondisi dan kiban posisi lôn uroe nyoe nyang neukeubah, Abu. Sementara uroe nyoe kekuatan saya berdakwah itu lewat doamu, wahai ureuëng syik lôn. Apabila droeneuh ka neupeulikot kamoe, Abu, nyan hana lé kekuatan ilôn, hana seumangat lé lam berdakwah. Ho lôn jak lôn, Abu? Hana lôn tuho jak lé, Abu. Karena teumpat lôn cok peunutoh cit bak droeneuh, wahai ureuëng syik lôn nyang mulia. Neupeugah lé Abu neuwasiet, "Kalaupun itu nanti terjadi, saya kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, maka lôn peugah bak droeneuh Teungku Putéh, dekatilah Teungku di Kuta Krueng dan Teungku di Paya Pasi. Adapun mereka sama dengan ulôn tuan." Subhanallah. Ka lheueh lôn tuan jak ureuëng syik lôn tinggai bak Abu di Kuta nyang gohlom. Insya Allah, nyoe na undangan dakwah cit bak gampông Abu Kuta, di Kuta Krueng. Tameulakée beujadeh, lôn tuan sangat berhajat. Na hal-hal nyang lôn keuneuk lôn sampaikan secara pribadi kepada Abu geutanyoe di Kuta Krueng. Dek nan khawatir Abu. Abu khawatir peue nyang ka teujadi uroe nyoe, mantong Abu ka itimoh rasa keukhawatiran, seuhingga gohlom meuteumé nujoh pih Abu, neu peue piasan ka ipeugah Aceh. Ha? Nyan mandum deuh tateupeue nyoe, mandum deuh takalon. Apa yang dikhawatirkan tempo dulu oleh Abu, lagée nyan Abu neupeulikot tanyoe, keujadian langsung. Ini adalah merupakan gambaran awal. Gambaran awal ketika ulama geucok pulang lé Allah, deuh ju bala. Maka na wasiat Abu, musibah paleng rayeuk ateueh ureuëng Islam itu ketika ulama dipanggil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan musibah. Yang kedua, yang memang mengarah keselamatannya kepada geutanyoe bangsa Aceh, peue neukheun lé Abu, musibah dan bala paleng rayeuk untuk ureuëng Aceh adalah ketika mereka han lé galak keu ulama dan hana galak lé keu teumpat pendidikan agama, yaitu dayah. Nyan kaseb. Meunyoe 'et nan, nyan hana payah neulakée bala, teutap trok keudroe. Bertubi-tubi Allah seumpom bala teungoh. Nyan hana pun tamayang ngon dua. Nyan kalian ka langsung dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha, tapi kini kabeh kan? Hana. Carong-carong gob. Ikalon kan ini kuat, kekuatan rakyat Aceh ini pada satu komando alim ulama. Watée ikalon ka patah persatuan nyan lewat meninggalnya alim ulama, inilah berkesempatan mereka ini merupakan peukheun mencari pintu masuk untuk mengobrak-abrik, jiobok-obok bangsa geutanyoe yang mulia. Pertanyaannya, akankah geutanyoe selaku bangsa Aceh diam diri? Peue taneuk nonton piasan awaknyan? Nyan pertanyaan, tolong dijawab dengan hati nurani masing-masing. Meunyoe memang siap untuk tanonton, Teungku, 100 goe kali lipat leubeh anco dari nyoe akai peugét di Aceh nyoe. Nyan hana peue ngeunge teulô. Neuteumé rasa ureuëng silôn. Keujeuet neukhem droeneuh, makin tadong di luwa, makin neukhem droeneuh. Ha? Hana grong tagang ku peugah haba Meulayu nyoe. Iron nyang saban lagée Teungku Junaidi, pat saban. Teungku Junaidi na gaya droe, ilôn gaya droe lôn. Cuman kadang-kadang kan para hadirin hari ini, malam ini, baik ibu atau ayah, Mi dan ayah nyang ka berhadir, semua kan timbul pertanyaan. Mandum timbul pertanyaan. Mereka bertanya-tanya, dari phon trok lôn ideh ka ikhém-khém awak nyoe, tinggai keupeue nyan, tai ureuëng lé. Ikalon lé ateueh foto, ikalon lé ateueh lôn, ikalon lé ateueh foto. Jih cocok ipeugah Teungku putéh, memang putéh ureuëng, nyoe ijo meunoe kiban cara. Ilôn pura-pura hana lôn deungoe ka keu lôn im droe lôn ju kan, ka ikheun, ka ikheun laju. Tiga ka sapo kheun. Bunoe kon ka seb droe neukheun keu lôn, preh satu kheun keu droe. Ureuëng siom dua nyang berbahagia, lôn tuan seumangat that malam nyoe, ramé that pengunjung dakwah. Nyoe lheueh pu geupreh malam nyoe inoe hana teupeue lôn. Tapi yang intinya, demikianlah ureuëng syiek lôn watée takalon kondisi Aceh uroe nyoe sangat mengkhawatirkan. Tentang apa kita khawatir? Tentang keselamatan akan generasi-generasi Islam di Aceh. Mungkin hana that luwah lôn peugah haba malam nyoe dan hana that panyang karena kondisi kureueng fit, tapeugah nyang penting-penting mantong ureuëng siom tuah. Guna ialah untuk kita jaga akan generasi-generasi Islam yang hari ini masih geutanyoe didik, baik itu di rumah, tempat pendidikan agama, balai atau di dayah. Ini adalah harapan geutanyoe untuk akan datang, bahwa merekalah kelak akan memimpin nanggroe Aceh nyoe. Awak nyoe kheueh singoh nyang mat bak bansa Aceh meutuwah nyoe. Cuman uroe nyoe meunyoe salah tadidik awak nyoe kiban Teungku. Nyoe tolong neupasang pikiran atra nyoe, pikirkan tentang keselamatan Aceh, yaitu dengan mendidik generasi-generasi uroe nyoe beuterarah kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Ya, watée ipeuduek konser baroesa, sebagian ureuëng na geuteupeue na nyang geuceumeurot di gampông. Lagée geutanyoe jih keunan. Ipoh ureuëng Islam ideh di Uighur, ya, atau di Myanmar, jipoh ureuëng Islam membabi buta. Geutanyoe watée talop bak media, takalon teuk, brat that ipoh ureuëng Islam, ya Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku. Memang awaknyan na kuraja that awaknyan, hana gét. Hana gét awaknyan. Mumpép-pép dia, mumpép-pép kuboh-kuboh ya bah. Keu lewat nyoe. Tademo keudéh. Ipoh ureuëng Islam ideh Myanmar. Tademo ya, pat bak kantô bupati. Atau bak kantô DPR. Lam demo, "Kami mengutuk. Kami mengutuk." Geujak ureuëng tuha teuh droe. Peue nyan? Ka hawa pajoh kutok. Peue kutok inoe? Nyoe neuingat, neukheun lé Abu, geutanyoe bansa Aceh apabila na persoalan hanjeuet demo. Karena demo adalah bukan solusi untuk menyelesaikan masalah. Lôn neuwasiet untuk neusampaikan kepada rakyat Aceh. Rakyat Aceh nyoe beumeuri bahwa geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng nyang meuakhlak, ureuëng na etika. Jadi meunyoe tajak rong-rong, tajak demo, tajak keu marang keupeue, itu tidak mencerminkan kepada kriteria rakyat Aceh. Hana rôh. Tetapi, baroesa konser di Banda Aceh, di lapangan Blang Padang, ya. Na geujak cit gurée-gurée geutanyoe trok keudeh. Artinya mendesak pemerintah atau penyelenggara, panitia, ya, penyelenggara konser itu untuk segera membatalkan acara. Walau han ék tapeubateue keudeh acara nyan, tetapi kinerja droeneuh, wahai gurée-gurée lôn, bandum punya nilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Sabab nyang geutuntut lé Allah singoh bak geutanyoe, bukan berhasilnya menumpas kemungkaran, bukan berhasilnya, tetapi sampai di mana kepedulian anda terhadap kemaksiatan, kemungkaran yang terjadi lam nanggroe gata. Nyan tanyoe geutuntut lé Allah. Maka kepada gurée-gurée lôn nyang sempat berangkat keudeh u Banda Aceh, nyoe neujak hambo konser nyan, walau konser tetap jalan, tapi nilai kebaikan droeneuh dan terlepas daripada tuntutan Allah Subhanahu wa Taala singoh di Yaumil Qiyamah. Nyan saboh kebaikan. Maka nyang peureulée taneuk peugah, bék lé taiem keu meutuwah. Tanyoe meunyoe beusatu di Aceh nyoe, meunyoe beusatu teuh mandum. Cuma nyang keu salah bék ôk tak hai tem beusatu lé. Nyang tokoh politik ka bicah 20, tokoh agama bicah 18. Tanyoe rakyat, aku ho-ho nyang nam peuen lôb ju keunan. Oh, blah deh nam peuen grup lah deh. Ya kan? Itu pengaruh pertama dari partai politik. Ka mulai bicah kongsi awak-awak tokoh politik. Nyan uroe nyoe tokoh-tokoh agama pun ka bicah. Ukeue nyoe leubeh parah lom keu meutuwah. Ukeue nyoe. Nyan neukalon teuma hayeue-hayeue boh thok. Nyan hai tapike lé geutanyoe. Memang di ambang kehancuran geutanyoe Aceh, di ambang kehancuran. Padahal atra nyoe masih ada kesempatan oleh geutanyoe untuk mempererat persatuan dan kesatuan geutanyoe ureuëng Aceh, bék lé reutak. Apakah dari segi partai politik atau tokoh-tokoh politik atau tokoh agama? Kenapa kita tidak bisa bersatu? Igob i Jakarta, i di atau i luwa nanggroe, watée sortir Aceh, ikalon, oh, awak nyoe kain paki sabe keudroe-droe. Sabab ureuëng geutanyoe pantang dah, até tapeugah péng teuh tantang, hana muoh pih. Peungaroh memang ngon péng. Na teuingat neubarosa ipeuék BBM? Ibu, inoe na ipeuék BBM? Na ipeuék? Ipeuék saban, dibaloi ipeuék cit. Watée phon ipeuék BBM, oh, kon lé keudeh demo. Boh beudôh sagoe nyoe DPRK Lhokseumawe demo, di Banda Aceh demo, menolak kepada pemerintah, kami tidak terima BBM dinaikkan. Carông Jakarta, ikalon lé Jakarta, kamoe ôk koi Pak Aceh. Kheun sidroe tokoh. Aci ka sak péng 500 ribée nan melalui, peue kheun, bantuan subsidi BBM. Ka culok ju 500 ribée sapo labah ka seungab han. Bi culok auk. Lagée keunong suntik KB seungab tu. Ka carông gob kan? Nyoe keuh nyoe, ipeugét lom konser ubé raya di Aceh. Jak lom tanyoe, ikée nyoe wong kujak nyoe keuneuk lungkop panggong-panggong, keuneuk teuet panggong-panggong, kée meunan nyoe hana peureulée teu, nyoe ngon kée hana peureulée mayang-mayang. Ikée nyoe habéh mui, kutrong mi, kutak ai, isak ju péng hom. Meunyoe kon eunteuk neukalon ukeue nyoe keu lôn peugah. Memang peungaroh péng luar biasa, Teungku. Nyang keujeuet jameun watée phon geuparoh Iblih lé Allah dalam syeuruga, geulaknat Iblih. Teubiet. Iduek Iblih i luwa syeuruga. Tinggai. Droe ku berarti geuparoh gara-gara Adam. Berarti singoh si Adam na aneuk keuturonan singoh meucuco-cuco ramé. Nyoe mandum keuneuk peuseusat lé droe ku. Tinggai Iblih. Man ngon peue seunjata untuk kupeuseusat awak nyoe? Seunjata nyang dapat meretakkan hubungan antara ayah dan anak. Seunjata nyang dapat memutuskan hubungan kasih sayang antara gurée ngon murid. Hubungan awaknyan akan kupanco saboh-saboh, tapi deungon apa? Deuh ti ikalon péng, Teungku meutuah. Nyang hinan seunjata nyang paleng ampuh, teunyata sampoe uroe nyoe bandum teupeungaroh ngon péng, Teungku meutuah. Kan dari jameun masa peujuangan phon tanyoe ka meuklé ék masalah ngon péng. Ha? Tetapi herannya ya, lôn agak semacam kiban timbul tanya-tanya pun iya. Mereka-mereka yang menduduki kursi pemerintahan hari ini, sadar tidak kalau mereka itu adalah tanyoe piléh? Kita yang memberi amanah kepada mereka sebagai wakil rakyat. Apakah tingkat kabupaten, tingkat daerah, bahkan sampai u pusat. Watée kalon peugateun Aceh uroe nyoe teungoh panco, kuat rai sangak mai. Nyang na ka ilap broh kée takui buka bai. Abi nyoe 10 jaroe tu ulée abi, nyan watée nyan hana pat theun nyang tanyan. Lagée ureuëng prah pliek iteubiet minyeuk, nyan hana pat theun nyan. Jika ilong watée kupeugah nyan ka icah, watée icah nyang keumeunang tang-tang hana takzim mempak ureuëng cit teuh. Kan nyan. Nyoe beutôi-beutôi nyoe bèk lé ukeue tanyan. Inonton baik dari Jakarta, yang dari kabupaten, dari dewan daerah. Watée kalon, kenapa mereka tidak bisa bersuara? Ka leupah uet. Asai ka leupah uet, nyan hana jeuet meutuli. Maka saya dalam hal ini memberikan apa-apa semacam apresiasi ya, terutama sekali kepada pihak Muspika Kota Banda Aceh, Meuraxa Banda Aceh, ya, lôn angkat salut dan berterima kasih kepada Kapolsek Iptu Hilmi. Ya, mudah-mudahan videonya sampai kepada beliau dan beliau saksikan, didengarkan mana muspika-muspika kecamatan lain. Nyoe Pak Camat na deuh malam nyoe, Pak Trahe. Na deuh. Berhalangan. Kira bak Aceh kuat dakwah gitu. Ada nama yang tim muspika mewakili. Atau yang mewakili, mandum mewakili. Meunyoe bupati undang ka han teumé gon engkol Honda tagrôp. Nyoe peutimang-peutimang nyoe, mandum peutimang nyoe. Asai nyoe paih, jak. Apalah salahnya? Itu kan kecamatan, Muspika Meuraxa Banda Aceh. Ha? Itu mudah-mudahan menjadi apa, semacam motivasi kepada kecamatan-kecamatan lain, kapolsek-kapolsek lain, ayo bangkit. Karena kamoe-kamoe nyoe uroe nyoe hana pat lé harap. Kamoe rakyat Aceh hana meupat lé lakée tulông. Adapun tokoh-tokoh agama hari ini semuanya diam seribu bahasa terhadap kehancuran bangsa Aceh. Maka uroe nyoe talakée keureuja polisi ju, tameungon ngon polisi mantong. Hayeue that. Kepolisian Meuraxa Banda Aceh, Satpol PP, WH itu bekerja sama dengan tim gabungan mereka untuk merazia teungoh-teungoh malam. Iteumé awak meukat-meukat martabak berapa hari yang lalu. Na neueu kan? Nyang peureté-peureté awak meukat martabak ini. Lôn nyang hayeu teumike, i Mesir, di Mesir, tahu, neuteupat Mesir deh, bèk keu peugah. Han teupat? Bangka, neuteupat? Han teupat, eh? Di Mesir na martabak, Teungku meutuah. Di Bangka na cit martabak. Buktinya, awaknyan han ék meukat lé idéh, hana göt. Ibeudôh awak meukat martabak i Mesir, nyang meukat lah martabak Mesir, ka u Bireuen. Óh lheueh nyan na martabak Bangka, ka imeukat u Bireuen, ka na martabak Bangka. Di martabak-martabak cuang inoe keudéh u Banda Aceh nyang meukat, pui peugöt mai. Nyang martabak cuang lagoe rupanya Aceh. Iya, ibu mikir kan? Ya kan, rata-rata nyang meukat martabak 22 thon, ya kan? Martabak cuang nyan. 23 thon, 24 thon. Tapi dari sekian banyak nyang toke-toke martabak nyan, na nyang 40 thon lom inan. Peue martabak lom 40 thon? Artinya kan, 40 thon mantong geutai, nyang meunan cara tapeugah. Padahai meunyoe umu-umu lagée gobnyan 40 thon nyan, hana payah nyang meukat u Banda Aceh. Itu kan salah seorang dari warga Medan ya, Sumatera. Ha? Ya teutap ngon keunoe. Ya, peureté Fir'aun idéh, jak keunoe ya teutap Fir'aun inoe. Nyang tapi-tapi Fir'aun idéh meukat martabak. Padahai meunyoe jih Medan, nyang martabak cuang jih nyan hana payah nyang meukat u Aceh tadi, daerah Kampung Lalang nyan di Pajak Pagi, sigoe ngon ureuëng phon jih tulak lagoe cit. Cukup ban that ka, pui peugöt buet di Aceh. Ilôn maunya ya, ini saya suarakan, maunya semua kapolsek-kapolsek ini buat tim gabungan ya dengan kecamatan. Bapak Camat ikut serta. Teungoh malam neubeudôh untuk neupeugöt razia di mana kafe-kafe uroe nyoe. Tidak mesti di Banda Aceh. I Bireuen peue kureueng kafe tu. Teungoh-teungoh mugreb ureuëng seumayang han inong agam tam tepat-tepat. Kau pakotan. Ini maunya ada kepedulian mereka-mereka bapak-bapak kepolisian, karena mereka ada wewenang. Lagée kamoe teuh hana peugah teupeu uroe nyoe. Ilôn nyang jeuet nyang keu lôn suarakan lewat dakwah. Tapi kalau memang ada kesempatan, malam nyan lôn tuan di Abdya. Ha? Lôn kheun bak supir lôn, "Walid, banteng setir keudéh u Lele Banda Aceh. Keuneuk mantong peunyakét inan." Nyoe na iteumé peunyakét thang. Puta Walid setir ju keudéh u Lele, bak panté u Lele rupanya ka itôb, ka ipalang. Nyan lhée dua malam, lhée malam. Nyan ilôn nyang sakét até ku ketika ka idrop, ka iteumé terbukti bahkan mereka mengaku. Mengaku iteumé botol minuman keras, naudzubillah. Ya Allah, bangsa lôn keu jeuet ka meunoe lé. Anco generasi, anco nanggroe bangsa lôn. Nyoe lagée nyoe ka teungoh ureuëng mandum. Maka kalau bisa ya, kita suarakan kepada Bapak Kepolisian, nyoe ketika neupeugöt razia, adapun kayak seperti kemarin itu yang kedapatan di Pantai Ulele, ya, itu kalau bisa, Pak, jangan ditangkap dan jangan dibawa pulang ke kantor, Pak. Terus bagaimana? Meunyoe bak Pantai Ulele nyan, nyoe neutrom jih ngon sigoe keumah ni, bék lé neupuwoe peunyakét. Singoh iteumé lom itrom lom gadôh ju peunyakét, bék lé meutamah. Nyoe mi watée lôn peugah lagée nyan, bu meurasa kita semuanya punya anak perempuan, ya. Tanyoe na aneuk inong teuh mandum. Nyang inan meuneuseumiké. Peubuet keudéh u Banda. Nyan teungoh-teungoh malam, ilôn keunong jadual di Banda jai that-that nyoe. Teungoh malam lheueh dakwah lheueh sortir. Ya Allah, ho ka pemerintah Kota Banda Aceh keu jeuet meunoe ka. Dan di inoe bak tanyoe pih hana kureueng cit. Maka tolong dikontrol lah aneuk-aneuk geutanyoe, leubeh-leubeh nyang dara-dara. Ha, di mana uroe nyoe memang ka serba canggih, apakah dari aplikasi-aplikasi yang teungoh tren hari ini ya. Hayeue that. Habéh ilhab keu TikTok pih na ureuëng. Nyang inoe na awak main TikTok. Teulo HP tanya. Sini bah HP tanya. Lôn na TikTok dalam. Meunyoe hana, bék sineuk neukoh jaroe lôn, limong neuk neukoh. Jeuet, jeuet, neupakék, neupakék joh hana peue-peue. Sabab enteuk brat that, that tham pih enteuk kan, kai meungamok peureuté awak minta raseuki nan. Nah, igoe meunan ladang minta raseuki, asai ka tasinggong bacut, ka beungéh geutanyoe. Seolah-olah nyan, peue kheun TikTok nyan memang ciptaan maminya. Atra nèk ipeugah teuntang nyan. Bela keudéh. Hai teupeu TikTok nyan ata diciptakan lé Yahudi uroe nyoe kafé, sengaja memang diciptakan untuk merusak moral dan akhlak generasi geutanyoe. Hana teupeu nyan. Jeuet, jeuet, maén ju, maén ju, maén ju. Maén ju hana peue-peue. Nyoe teujadeh konser baroesa, tapeugah nyan itu gara-gara nyan, hai patéh ureueng. Nyoe hana peue, hana peue that, meunyoe nyoe mantong lagèe nyoe peugantian bansa teuh, ilôn meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, tolong suarakan kepada anak-anak istri kita, itu untuk menghentikan menggunakan aplikasi nyan. Main aplikasi-aplikasi laén tong. Karena rayeuk that grafik iék nyan. Grafik itu pengguna TikTok terbesar Asia itu di Indonesia. Indonesia, Aceh. Do pengguna nyan. Aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe nyang ka joget-joget inan, hai ureueng syiek lôn mi dan ayah, apa kalian tidak tahu atau memang kalian pura-pura tidak tahu? Kontrol penggunaan aplikasi oleh aneuk-aneuk geutanyoe nyang uroe nyoe cukup marak. Nyoe reuloh akhlak moral aneuk geutanyoe mi hana lé malèe, hana lé pike sapeue pih bak peunyakét nyan. Maka tidak salah ketika konser nyan geupeujadeh lé Allah. Artinya kan ladangnya diciptakan oleh Allah supaya ada tempat mereka untuk melampiaskan kegemaran mereka. Gemar untuk berjoget-joget di depan kamera. Ya kan? Nyoe beuna lapangan geuciptakan, geupeujadeh lé Allah. Bèk na lé konser Teungku di Aceh. Na pakat kiban cara Teungku? Oh, ada solusi? Nah, mari kontrol aneuk-aneuk geutanyoe, leubeh-leubeh kita orang Aceh nyang pakai-pakai jilbab, bèk hadir daripada media-media nyang teuboh lagèe-lagèe nyan. Apakah snack video? Ha? Barang keupui keudéh, bèk deuh. Tugas geutanyoe pemimpin hari ini nyang na lam rumoh tangga, seorang ayah jaga istri. Nyoe na peurumoh ladôm ka ipeulok ka iseumanoe inan bak TikTok. Lakoe inan i sampéng ilonton lagèe lintah nam bakong nyan. Di hana keujadian sapeue. Hana iteupeue jih peurumoh itinggai peujogét-jogét lé gob. Peubuet ka tapeubuet. Maka han cocok kita menyandarkan kalimat Aceh Serambi Mekah. Hai tem lé ngku. Hai, ya, pidato-pidato sempat pidato daerah Medan mantong. Bèk tapeugah Jakarta, Medan. Meunyoe tatikeudi tapeugah lé tanyoe. Oh, beda. Kami Aceh itu Serambi Mekah. Nyang ka lheueh malèe tu. Ipeunyét lé gob. Ipeugah jih, itu yang di TikTok yang joget-joget itu dari mana itu? Itu bijéh Serambi Mekah ya? Hai teupeu peugah. Maka dari hinoe keuh ureueng syiek dua ayah yang berbahagia, sama-sama kita jaga anak-anak geutanyoe mandum. Peurumoh-peurumoh geutanyoe, jeuet, tapi hana payah posting. Nyan leubeh-leubeh meunyoe Facebook entahlah. Memang ka atra umum nyan, saban di atra kafé di nyan. Di Cina uroe nyoe diciptakan, dikhusus diciptakan artinya. Neukalon kenapa di Facebook itu ada batasan. Dibatasi pengguna Facebook ketika menyinggung perasaan orang lain, berbau SARA, nyan diblokir. YouTube juga demikian, apabila menyinggung perasaan satu-satu organisasi, lian peukheun, melanggar undang-undang ITE, óh lheueh nyan berbau pornografi dan porno aksi, auto blokade. Cap. Kenapa di TikTok tidak? Coba dipelajari kembali siapa pengguna TikTok, apa tujuannya, berapa mereka raup keuntungan per tahunnya. Untuk apa mereka keuntungan yang begitu besar dan luar biasa? Untuk memperkuat, memperkokoh akan kekuatan yang pada dasar nantinya akan kembali menghantam kita orang Islam. Uroe nyoe ngon ta-download mantong aplikasi nyan, ka meutamah persen awak nyan, ka meutamah poin, ék joju, le joju, le joju, le joju. Nyatanya mi kubah teuk singoh seunjata ibloe ngon péng nyan ngon timbak keudéh. Keubah keudéh. Bah download sabe-sabe nèk. Hai lôn na meurumpok-meurumpok ngon Cina kan. Watèe meurumpok ngon Cina, lôn kheun lôn bak Cina. Hai Cina, paléh that kah kau? Hai kheun lé Cina, keupeue neukheun keu lôn paléh? Kiban han paléh, na teuingat keu watèe marak that judi scatter uroe nyan? Siapa yang menciptakan? Produk siapa itu? Game, peue kheun nyan, domino nyan. Ha? Sampai habéh mumang dum bansa lôn tupo produk. Ha? Tidak anda akui? Ipeugah lé Cina nyan, begini Pak Teungku ya. Memang itu produk dari Chinese atau kami orang Cina yang menciptakan produk game scatter tersebut. Ipeugah lé Cina, ketahuilah hai Pak Teungku, kamoe aneuk-aneuk kamoe meusidroe hana awak maén tanya. Na icah di dia dengar. Óh lheueh nyan beureusaha meurumpok lom lôn tanyong teuk masalah TikTok nyan. Ipeugah, "Coba buka, ci buka saboh mantong beudeuh dari kamoe." Sidroe dua meunyoe na, tapi tidak banyak. Artinya kami juga melarang anak-anak kami untuk menggunakan ata nyan. Jih diciptakan untuk banco gob, keluarga droe jaga, nyan cara gob nyoe. Itanyoe jameun keu jameun, udeb tanyoe tajoget ngon musik gob, sabe-sabe lagée nyan. Joget laju meuhayeue-hayeue, musik-musik gob. Nyoe tanyoe meunyoe hana tatu'oh jaga dan kita sikapi, troh lagée neupeugah lé Rasulullah, "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum." Nyoe gata-gata nyoe singoh, kata Rasulullah, akan taikot saboh kawôm. "Syibran bi syibrin wa dzira'an bi dzira'in, hatta lau dakhalu fi juhri dabbin." Sampai-sampai mereka eunteuk itamong dalam lubang yang paling kecil. Bahkan ada ulama yang menafsirkan bahwa dabbin itu lubang biawak, ha, umpueng meuruwa. Singoh awaknyan akan itamong lam ruhueng nyan, gata-gata pun mandum akan taikot keunan, kata Rasulullah. Maka para sahabat bak watée nyan neutanyong keumbali bak Rasulullah, "Qulna ya Rasulullah," neupeugah bak kamoe, "Soe kawôm nyan?" "Al-Yahuda wan Nasara." "Qul faman," kata Rasulullah. "Soe si laén nyang kheun awaknyan?" Maka uroe nyoe sedikit demi sedikit bangsa geutanyoe, generasi geutanyoe ka mengikuti jejak langkah-langkah Yahudi dan Nasrani, naudzubillah. Sampai ketika enteuk, kata Rasulullah, ketika mandum ka terbawa arus seperti apa yang mereka ajarkan, mandum condong kepada peraturan, peue atra nyang ipeugah lé awaknyan mandum ikot. Sampai-sampai, kata Rasulullah, mereka akan berzina bak taloe jalan. Aneuk keturunan gata pun, watée takalon nyan, gata pun akan tameuzina bak taloe jalan. Nauzubillah, summa nauzubillah. Inikah yang kita nanti-nantikan? Apa ini yang kita peukheun tapreh-preh lé geutanyoe pun nyang beutôi nyang lagée nyoe? Tolong pikirkan kembali ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia. Apa yang dinyatakan oleh Baginda Rasulullah, bandum wajéb neupeutrok oleh Allah. Wajéb bak Allah neupeutrok untuk memang geunyatakan akan kebenaran narit Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mi dan ayah, harapan kamoe-kamoe nyoe mi, hana mungken ureuëng luwa jak keunoe jak bantu geutanyoe, hana mungken. Geutanyoe kheueh beuna rasa bersalah ketika kita dapati akan generasi-generasi kita hari ini sudah tidak bermoral, hana lé akhlak. Nyoe beumeurasa bersalah ureuëng syik lôn. Nyoe cepat atau lambat semua ini akan kita saksikan lewat geukirém bala oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe droeneuh keunoe agak ke pedalaman ya. Ke pedalaman artinya geutanyoe toe ngon gunong. Dan jangan pernah beranggapan bahwa geutanyoe jiôh ngon ié deungoe. Bék neupike lé droeneuh, ha ék geindram lé Allah gampông geutanyoe nyoe. Geindram, ék. Ék geindram lé Allah. Dan jangan pernah beranggapan bahwa watée geuneuindram lé Allah, Allah geupeuék ie laôt. Ma ie laôt kon jiôh bacut, dang-dang trok keunoe ka tateumé plueng. Nyan bék neupike-pike meunan ngon dua. Ie idéh i ateueh glé mi, 10 goe leubeh le daripada ie laôt. Nyan meutingat. Idéh i ateueh. Maka teukeuneuek peutreun ie ateueh nyan, nyoe mandum santeut nyoe. Meunyoe ka meuheuet that-that keu beungéh Allah, peubuet laju. Lepas anak dan istri. Ha, larot dalam pergaulan-pergaulan bebas. Nyang geutanyoe uroe nyoe tidak peduli. Apa yang mereka kerjakan, imbasnya bagaimana, apa dampak yang akan kita dapatkan nanti di kemudian hari, nyan hana peureulée pike. Neupreh geukirém bala lé Allah. Teungoh taéh-éh malam geuyok-yok lé Tuhan tigo, nyang keu barô jeuet keubuet. Tiba-tiba tadeungoe ka ié-ié ka abéh geuindram lom. Maka nyoe bék sampai teujadi ureuëng syik meutuah nyang berbahagia. Tapi meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe tabiarkan kemaksiatan dan kemungkaran terus dan terus di Aceh akan hana treb lé geukirém bala meunurot dali. Nyan teuntra Allah, ié, angén, apui, teuntra-teuntra Allah. Watée kalon peugateun geutanyoe lam nanggroe uroe nyoe, nyan ikab igoe meunyoe bahasa geutanyoe. Cukôp iciah. Dan meungadu lé bak Allah, "Ya Allah, neubi idin ya Allah. Kamoe ék." Teuntra angén, jak bak Allah, "Ya Allah, neubi idin, lôn ék tigo." Kheun lé Allah, "Duek inan." Trok ié. Ié jak bak Allah tanyong, "Ya Allah, ka brat juju, ya Allah. Bukankah Engkau yang mengatakan, ya Allah, 'Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas', tampak kerusakan di darat dan di laut bima kasabat aidin nas, itu dengan ulah tangan manusia. Hari ini, ya Allah, Mereka dengan sengaja membuat keonaran, membuat kemaksiatan lam bumoe Seuramoe Meukah, bumi para ulama, para aulia. Nyoe kamoe hana seunang, ya Allah, bri idin, ya Allah, kamoe ék sigoe. Ikheun lé ie. Demikian juga jikheun lé apui, makanya geutanyoe rentan kepada banjir, angén raya dan tutong keu tutong. Akan terjadi kebakaran luar biasa. Inilah karena teuntara-teuntara Allah watée kalon geutanyoe bermaksiat di bumoe Seuramoe Meukah nyoe hana jiteurimong. Na ureuëng nyang tantang lôn jipeugah, "Teungku, Aceh itu bumi keramat, pusaka nanggroe, keramat bumoe Aceh." Hana goe keramat goe. Meunyoe neupatéh atau hana itu terserah. Tapi saya punya satu gambaran. Meunyoe neuneuk kalon bumoe Aceh keramat, neupatéh itu terserah anda. Nyan urusan droeneuh, neupatéh ngon hana kan? Bumoe Aceh keramat. Kiban muphom keramat, tabuktikan. Meunyoe na ureuëng nyang keuneuk buktikan bumoe Aceh keramat, mudah Teungku meutuah. Neumeuzina, tapi saya tidak perintah kalian untuk berzina. Bék sang-sang teuka lôn jak meuzina droeneuh, kon, nauzubillah. Neumeuzina ateueh tanoh bumoe mulia nyoe sigoe, bék neupakée tika Teungku. Bék neupakée tika, bék meulapék kulét. Kulét droeneuh meuseuntoh deungon tanoh. Meunyoe han lengket, neujak seutôt lôn u Cot Tarom. Ci teh. Bék neuanggab sepele. Dalam bumoe mulia nyoe geuéh para aulia, alim ulama. Ureuëng nyang peubeuet mata aneuëk geutanyoe, ureuëng nyang peuturi Tuhan aneuëk-aneuëk geutanyoe, generasi geutanyoe, meuploh thon, bahkan meureutoh thon ka geudidik, geudidik geupeuturi Tuhan. Ka geuwoe bak Allah geuéh lam bumoe nyoe. Tanyoe uroe nyoe ka tapeugét can cubit ateueh bumoe mulia nyoe. Aceh nyoe pada dasarnya ialah neupuga deungon jaroe Yang Mulia Abil Abbas Balian bin Malkan, yaitu Nabi Allah Khidir. Pajan ka Teungku? Masa Nabi Allah Nuh. Ka na Aceh. Makanya Aceh hai peuleueh-peuleueh lé Jakarta. Ayu Jakarta nyan. Ha, nyang na nan Aceh, karena Aceh ka iklop lé Jakarta, jih tinggai minta-minta nan sagai. Atra Aceh teukrot mandum nyang beureukan na mobil oil inan na atra Aceh nyoe ka ipasang pipa keudeh, bék payah bayeue pajak lé, ipasang ju pipa keudeh u Medan. Itu nyoe ka keusangak inoe. Lagée nasib kelapa. Keu lagée nyan lagée nasib tanyoe. Boh rambot lagée nyan di. Boh rambot, soe keumiet boh rambot? Sidom. Dari ubé nyoe putéh, ikeumiet lé sidom. Lagée nyan jeuet panen, hai teumé rasa u dalam jih, kali péh u luwa. Nyang keu meunan ureuëng Aceh. Saboh teuk tanyoe lagée u. U, nyan bak u hantom rasa leumak u. Nyang keu tanyoe Aceh. Nyang rasa keu gob, cok leumak. Itu nyang sangak lagée sibén teulawah. Akankah titip thon tasangak tapi? Maka jai meunoe itu kusang göt lagée awai. Karena ada grup-grup awai teuh anu ya, sang göt meunan. Bersatu geutanyoe Aceh. Biôk ka deuh péng ka bicah lapan aju, nyang jih leubeh keudroe, jih leubeh keudroe. Mandum sekarang ini ya, sekarang apakah tokoh politik ataupun tokoh agama sekarang ini, ya tidak semua tapi ada sebagian di antara mereka itu yang berlomba-lomba untuk memperkaya diri, gonta-ganti mobil, na nyang gonta-ganti peurumoh. Sibok. Sehingga hana lé meupeuduli, nyoe kiban ka Aceh rot? Nyoe kiban ka Aceh rot? Hana lé, ka sibok ju. Paléng-paléng tajak keu bak-bak tokoh-tokoh agama nyang tuha-tuha, abu-abu. Abu, neumeudoa abu. Kheun lé abu, tiep malam na meudoa nyoe. Meudoa lôn sidroe watée malam, awak nyoe ipai kawot bala 600 simalam. Até jih droe kumeudoa sidroe, ipai nyang kawot 600, han lewat. Tajak lé bak abu-abu, gét bak abi geutanyoe bak malam nyoe. Ha, nyang keu peureté leting-leting beliau nyoe nyang na pike teuk bagaimana nasib Aceh ke depan. Laén na pike lé Teungku. Tanyoe pih ka lalée saboh droe teuh. Nyoe kiban cit neusi pike kembali lé. Bagaimana cara kita membuat perbenahan, tapeugét perubahan. Nyoe tacok sikap geutanyoe ureuëng Aceh. Meunyoe ka keuh meumada taduek ngon tanonton, preh keuhancuran Aceh. Hana pun harap Teungku meutuah. Oh, hari ini kita, bunoe keu ka lôn peugah, kita kan ada perwakilan lewat wakil-wakil rakyat nyang ka tausung uroe nyoe. Mereka saja hari ini diam seribu bahasa. Kan hana tom neukalon ureuëng nyoe nyang ipeugét dalam status mantong. Apakah status media sosial ataupun status media cetak yang langsung keluar dari partai politik A, kami tidak terima. terhadap kelakuan panitia melakukan konser di Aceh. Na saboh mantong cit neupeuleumah na. Bandum seungab. Maka saya timbul pertanyaan yang ingin saya tanyakan, apakah kalian bersekongkol untuk menghancurkan Aceh? Ka ci jaweueb sigoe. Bèk ka peusaleh-saleh droe keuh. Watèe peureulèe singoh na ka treun lom, kajak mita lom rakyat keunoe ka mita su. Ikei kupeugah beumaté bèk ni leubeh deh. Nyoe keuh nyan na pemilu lom. Neutandang kong-kong nyan bèk neupiléh lé. Teujak bak droeneuh nyan neubantu, hana meuteumé bantu keu nyoe, ayo bantu bak yah keuh. Tapi-tapi dibantu kah watèe peugöt konser, peugöt onar di Aceh, wakam ka beudôh tam teupeu tan. Ka iem keudroe keuh. Ha, seperti tidak ada fungsi. Makanya, watèe lôn peugah masalah politik dalam agama, saya bukan tidak setuju. Peugah lé gob peue? Teungku Putéh geupeugah hanjeuet meupolitik tanyoe ureueng Islam. Soe peugah? Neucok ubena video lôn bak YouTube nyang ka ipeuék-peuék lé gob, ya. Aci neukoreksi saboh-saboh. Na nyang kupeugah ilôn hanjeuet meupolitik. Ilôn watèe lôn duek lôn ceurna tanyoe. Mereka-mereka yang menyuarakan, "Ayo kita berpolitik. Kita teungku-teungku, ayo kita berpolitik." Ilôn lôn pike biet-biet teungku, padahai kon. Ikei kupike biet-biet nyan. Oh, ka keunoe nyoe. Karena Rasulullah juga mengajarkan tentang siasah, ya. Bahkan kita Ahlussunnah wal Jamaah itu ada kitab. Na kitab Ahlussunnah wal Jamaah yang mengajarkan tentang siasah, berpolitik. Tetapi pertanyaannya, ka padum thon kita menggembar-gemborkan masalah politik? Ha, gadoh takoar-koar, "Ayo kita berpolitik. Kali ini kita akan berpolitik secara Islam ini." Ternyata peue rai droeneuh. Ibalek-balek atra nyan. Maka jih geutanyoe Aceh, uroe nyoe kon lé gob nyang peungeuet, bansa droe teuh nyang peungeuet ureueng Aceh. Jak tam politik jak. Supaya bèk ilawan geutanyoe Aceh. Nyoe tanyoe teungku-teungku tabeudôh tam politik mandum. Tapi geutanyoe untuk apa? Apakah dengan politik lalu mereka akan bangkit untuk memperbaiki agama? Ternyata tidak. Mereka andalkan, manfaatkan agama untuk bermain politik. Jadi, bukan berpolitik untuk kepentingan agama, ambil agama untuk kepentingan politik. Nyoe neuceurna kembali bahasa nyoe. Peugah sagai ayat lam politik nyang, meunyoe memang droeneuh ureueng politik, ka neuba politik lam agama, masa awak partai-partai politik watèe ipeugöt onar droeneuh selaku tokoh agama tidak bersuara? Kenapa kalian diam? Berarti kalian bersekongkol untuk berpolitik dengan jalan modal kalian adalah membawa-bawa agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan ilôn ka lheueh kuceurna, dan ka kujeuet peugah. Nyoe tanyoe ureueng chik meutuah ayah nyang berbahagia. Lôn bah lôn dong sidroe nyoe. Watèe ikomen lé awak nyoe bak Facebook macam dikheun. Nyan hana beuet teungku nyan. Ha? Hana beuet. Nyang peugah nyan na beuet jih. Bahkan ka maté lam dayah tadi. Hana beuet, hana malem. Idroe ku meunyoe neupeugah hana malem teungku kan, neupakat ju ureueng meusaboh Aceh nyoe, neupeugah ju keu lôn hana malem. Malem ngon hana malem lôn kon keu manusia. Lôn lôn jak beuet pih kon lôn jak peureulèe untuk isanjong lé manusia. Bukan itu maksud saya. Ilôn atra nyoe ureueng chik meutuah akan lôn seutôt ureueng malem beubeutôi. Meunyoe malem hana beutôi, hana kukira. Malem that ureueng, tapi hana beutôi. Leubeh gèt beutôi walau hana that malem keudéh. Keupeue malem teutab tadi hana beutôi, teuh hana beutôi teungku, hai mantong ék teupèng sabu meuseu-meuseu, nyoe meuseu. Meuseu. Watèe ijok pèng sabu, ijok bantuan, hana meuriri pèng, watèe ijok, ut. Nyan peuleumah saleh lom, keunong keureubeuen, keunong bajèe jubah, keunong ija reudak, jak sang-sang meunaleueng han bijah. Alah, hai ma teuh, hanjeuet taingat pih. Asai bak ka jeuet taduek-duek tapeugah agama, mungkar eunteuk na awak laén. Dét na malem tanyoe, dét na malem Rasulullah. Rasulullah ulèe malem, ulèe ileumèe nyang langsung geusuntik oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapi beliau tetap tidak tinggal diam ketika kemungkaran terjadi. Rasulullah tetap neubeudôh sigoe neuk teugah mungkar. Tanyoe uroe nyoe barô leupah matan takrib duek, na bai jak awak nyoe mantong ikei kuteumeubeuet mantong keubaikan. Yalah, hai apa kaméng. Gata that neupeulabo-peulabo keu Aceh. Maksud jih bèk meunan lah. Ya. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Watèe ka tatem serukan kebaikan, mari sama-sama kita tegah kemungkaran. Nyang lagèe nyan, jadi sinkron. Kalau cuma kita mengandalkan menyampaikan kebaikan, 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 mungkar diam, berarti droeneuh ka neucu-cu ayat Allah. Ha, ka neukoh-koh ayat Allah, asai ka na nyoe untuk itamong raseuki bacut, keunoe rot keujeuet, keudeh rot untuk itamong bosoh, ha, ka hana jeuet nyan mantong. Ayat hana koh-koh inan. "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Hendaklah ada sekelompok umat yang menyerukan, mengajak mereka tentang kebaikan dan tapakat awaknyan untuk tegah kemungkaran. Nyan barô ureuëng na meuileumé lam pandangan Allah. Nyoe watée na mungkar, semua diam. Kalian ingat tidak, dalam kitab karangan Imam Ali Ad-Daqqaq, inan disebutkan, "As-sakitu anil haq syaitan akhras." Uroe nyoe tanyoe na ileumé teuh, tapi watée terjadi mungkar, kita diam. Posisi kita apa? Posisi geutanyoe uroe nyoe peue trai lé? Ha? Peue ureuëng tokoh agama, teungku, barang keupeue jeuet. Ketika kita diam, maka, peue kheun titel geutanyoe itu dicabut oleh Allah Subhanahu wa Taala, geusumpom lé Allah syaitan akhras. Maka akan kita sandang titel syaitan akhras, yaitu dengan makna syaitan bisu dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia. Sedih geutanyoe. Barô cuma meunoe beu teuk, watée geutanyoe benci kepada kemungkaran, barosa kan ada keluar statement ya. Belum lagi kering luka kami dengan meninggalnya ulama kami, orang tua kami, kalian kembali membuat onar, membuat konser. Bék ilée ka peugét konser kamoe mantong berduka, bék meunan lé bahasa nyoe. Bék neupeukait ngon meuninggal ulama ilée, Teungku. Intinya kita berdiri pada pondasi syariat agama Allah di bumi Aceh, yang di Aceh hareuem peugét konser. Oh, eunteuk Teungku na diundang mereka kan itu, wali religi. Itu aku bék wali nyan, wali-wali nanggroe jeuet ateueh nama konser tetap hareuem di Aceh. Lagée nyan ju prinsip. Oh, nyan barô tapeukait. Yang pertama haram membuat konser di Aceh. Yang kedua, leubeh-leubeh ureuëng syik kamoe mantong dalam keadaan geuwoe bak Allah, kamoe mantong berduka. Nyan cara tapeugah. Tapi meunyoe tapeugah ju langsung, bék peugét konser kamoe deungon meuninggai ureuëng syik. Ipreh ju habéh masa. Habéh nujoh bék ipeugah ju. Jadi, tanyoe teutap dong ilée bak neudong droe ureuëng Aceh, di Aceh hanjeuet na konser. Apapun konsep ipeugah lé awaknyan. Oh, nanti kan ada religi, salawatan dan sebagainya. Alat musik bék na ateueh panggong, kabeh. Nyang keunan lagée tajaga ureuëng syik meutuah yang berbahagia. Ini kita suarakan semuanya. Tapeugah tanyoe. Dan tokoh-tokoh Aceh hari ini, baik itu tokoh politik atau tokoh agama, kalian bangkit, suarakan itu. Biar nampak kekompakan bahwa kita memang tidak senang dengan adanya kemaksiatan dan kemungkaran kembali terjadi di Aceh. Akankah kita mengharapkan bala lagée tsunami lom trok sigoe teuk inoe di Aceh? Semuanya tidak mau. Tapi kenapa tidak mau menegakkan kemungkaran? Nyoe ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia. Karena dengan meninggalnya alim ulama, sigohlom meninggal ulama mantong tanyoe. Na nyang hana trok jak lom bak rumoh Abu. Nyoe watée ka hana lé barô klik. Peugah bak gob, "Droe ku teumé ma jaroe Abu ku sayang. Droe ku brat menyesal." Jameun ka 2017 lam dakwah tapi lôn peugah. Uroe nyoe, Abu kot seunang tajak u rumoh. Abu hana geuharap untuk tajak mé amplop, tajak mé kueh, tajak mé peukeutieng, kon nyan geuharap. Dengan kedatangan umat u rumoh Abu, Abu merasa bahwa umat masih cinta kepada ulama. Tapi-tapi nyan neupeugah. Geutanyoe singoh mantong, singoh mantong, singoh mantong, singoh mantong, sampai Abu keunoe bak Allah hana teumé. Na ureuëng Bireuen di saat lôn khutbah Jumat, lôn peugah beu. Bagaimana harapan Abu di kala mantong na Abu? Harapan Abu beumeusaboh antara rakyat Aceh itu dengan alim ulama. Meu'a geuklik lam seumeujid. Geuteubiet ju luwa seumeujid geujak preh lôn, watée lôn teubiet, geuwa lôn, kuputéh. Ilôn kupuléh kobra meunyeusal, han teumé com jaroe Abu, Abu ka geuwoe bak Allah. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah, kan kita menyesal kan? Hana lé guna uroe nyoe kita menyesal. Nyang meuteumé tueng tarekat mantong meusaboh ngon Abu. Bahkan wasiat beliau, apabila awai lôn, lôn preh gata, awai gata, gata preh lôn. Kita masih meusambong sanad. Walau hana tajak keudeh u dayah, hana tajak u rumoh Abu jinoe, tetapi lazimkanlah setiap selesai salat, iringkan doa. Sabe takirém doa kepada ureuëng syik teuh. Eunteuk sibuleuen atau 2 buleuen sigoe, na keumudahan rezeki, Abu mantong neukeubah umi, ayah. Mi, Abu mantong neukeubah umi, umi mantong. Tajak tajak hibur umi seudeh, suami neukanuwoe bak Allah. Ahli ilmu untuk Aceh. Nyang geutanyoe tajak tajak hibur, tajak hana meucéh saboh-saboh rombongan. Geutanyoe meunyoe hana habéh breueh gob lam lapan boh sak, hana paih, saboh kaka keunan. Hai kon han jeuet, jeuet. Di Abu kon khanduri cit. Maksud jih tajak bèk tapeusibok lah. Tajak peuet-peuet droe mantong. Dak jeuet bèk tajak watèe bu. Watèe lheueh watèe bu tajak. Di bèk dak nyan lah tanyoe tajak hibur umi sayang teuh. Ha? Takheun aneuk-aneuk Abu ka dewasa-dewasa mandum, ka terlepas lah. Karena punya tanggung jawab masing-masing kan. Tapi umi, tajak tajak zaweuet tahibur umi, kamoe nyoe aneuk-aneuk droeneuh umi, sehingga senang. Abu sabe-sabe na geukalon nyan, geupantau bagaimana siapa yang peduli terhadap keluarganya. Sayang keu ulama sama lagèe sayang keu Nabi geutanyoe. Meunyoe ka tasayang keu ulama, sayangi juga anak-anaknya, istri, keluarganya, lagèe nyan geuyue lé Nabi. Tajak mi meutuah. Bèk watèe ka hana lé nyoe soe lom di Bireuen. Di Bireuen dah kira si nyang seujih ngon Abu si hana lé. Uyueb-uyueb nyan ju. Meunyoe di Kuta Krueng na saboh, di Paya Pasi na saboh. Nyang uroe nyoe awak nyoe ka icok pelajaran. Icok pelajaran sebagaimana berpulangnya Abu di Bireuen, di Aceh Timu ngon di Pidie Jaya, awak nyoe ka icok pelajaran nyan. Nyoe tanyoe bèk sampai kejadian lagèe awak Bireuen. Neukalon bagaimana banyaknya orang yang menyesal, nyang hana meuteumé com jaroe Abu, hana meuteumé cok beureukat bak Abu, hana meuteumé tueng tarekat bak Abu. Jai that ureueng Bireuen yang menyesal terhadap yang demikian. Maka kita orang Pidie, kita orang Aceh Timur, mari kita gunakan kesempatan ini untuk tapeutoe droe teuh ngon Abu, yoh Abu mantong na. Nyang lagèe nyan geutanyoe ureueng Aceh. Lheueh geutanyoe dari ulama, musibah rayeuk mi meutuah. Dalam saboh hadis Rasulullah neusampaikan, "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Akan troh singoh di teungoh umat lôn saboh masa, kata Rasulullah, "Yafirruna minal ulama wal fuqaha." Di mana umat bak watèe nyan akan berlarian mereka, iplueng daripada alim ulama, atau dengan artian mereka sudah tidak suka kepada alim ulama. Troh masa nyan, kata Rasulullah. Nyan apabila masa nyan ka trok, fayabtalihumullah bisalasatin baliyah. Watèe ka trok masa ureueng hana galak lé keu ulama, ka abéh geuplueng-plueng mandum. Hamé geu-eu lé ulama, orang alim hamé eu lé. Nyoe maté watèe nyan keu Allah geusumpom teuk lhèe boh bala rayeuk ureueng syedara meutuah nyang berbahagia. Ma watèe ka treun bala, tanyoe barô menyesal, untuk apa? Hana lé meuguna. Uroe nyoe nyang gohlom geulhom bala, tanyoe hana galak teuka alim ulama keu ureueng alim, gohlom geulhom bala. Keumbalilah geutanyoe untuk tasatukan barisan geutanyoe pada barisan alim ulama, pada payong-payong ulama. Bagaimana kita butuh lindungan, didikan, atau perhatian dari ulama di dunia, demikian pula geutanyoe akan geulindungi di yaumil qiyamah singoh bersama orang yang kita cintai, yaitu para alim ulama. Watèe ka geulhom bala singoh nyan keu barô meu'oh, karena bala bukan berarti banjir nyan. Ya, dumpeue jeuet bak Allah. Tapi yang berkaitan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama, yarfa'ul barakati min kasbihim. Allah akan mengangkat segala bentuk keberkahan. Berkah dalam usaha geutanyoe akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Geutanyoe ka hana galak lé keu alim ulama. Ka pudar rasa cinta keu alim ulama, maka geucabut keberkahan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Takalon tanyoe, nyoe na rezeki, na péng, na péng teuh beu, na harta teuh, na tameupadé, na tameuglé. Ha? Tapi watèe panen, nyan hana lé keberkahan di dalamnya. Teuh nyang geukheun hana berkah, hana roh kita sisihkan sebagian daripada harta itu untuk kita tempatkan di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan arti jih hana berkah lé. Na péng tapeubloe peue kheun? Sawét. Ha, na péng tapeubloe padé dari hasil panen. Lheueh tabloe eungkôt, tabloe itangen, peue-peue tabloe-tabloe laju, sisanya kan kita masukkan. Tapeutamong lam kéh nyoe. Sab tapeutamong lam kéh. Tajak uroe Jumat bak masjid. Watèe lewat céléng, ka reuncana idéh rumoh. Nyoe na ôn 2000 nyoe seumeujid. Ôn 2000 nyoe seumeujid. Nyan neukalon tanda rezeki hana lé beureukat. Watèe trok seumeujid, tapreh, tapreh, tapreh tanyoe, lewat céléng. Watèe pajan hana tapreh, engkau watèe lewat. Watée hana ilewat tapreh nyoe. Watée ilewat hana roh tapreh. Sehingga hana roh péng nyoe. Ka ilewat nyoe lalée keudroe di meuseujid. Ka habéh, tong-tong, celengan itu kembali kepada tempatnya, sehingga selesai sholat Jumat, woe meuseujid keu jak bak warong kupi. Duek bak keudè kupi. Boh kupi woe. Boh beujeuet-jeuet kupi awak nyoe. Padum? 2000. Ya Allah, hana roh kujok u meuseujid. Hana roh meujok péng nyan, nyan hana lé keberkahan dalam rezeki geutanyoe. Ada juga bentuk hana lé atau hilangnya berkah, peureulée péng 1 juta, meurumpok 500. Rezeki hana lé keberkahan geubri lé Allah, geutanyoe ka pudar rasa cinta dan galak kepada alim ulama. Yang kedua, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima. Nyang keu bak watée nyan Allah akan geukirém, geutempatkan pemimpin-pemimpin yang zalim di tengah kita. Nyang keujeuet asai ka meucre-bre umat dengan ulama, preh akan hadir timbul mereka, yaitu para pemimpin-pemimpin zalim, termasuk dalam keluarga geutanyoe, Umi. Nyang dalam keluarga geutanyoe, yaitu pemimpin dalam rumah tangga, itu juga akan berlaku zalim dalam keluarganya. Ini dikarenakan kejauhan geutanyoe dengan alim ulama. Maka jih sayangi dan cintai orang alim. Beugalak teuh, bék talét ureuëng malém. Demikian lagée neukheun lé Abi bunoe lôn weueh lôn. Watée malam na pengajian inoe, peugah pengumuman. Siminggu padum goe beu inoe Umi. Umi. Keujeuet kata-kata meunan droeneuh. Keujeuet. Gée ureuëng hana jadeh lé. Peue? Siminggu padum goe beuet inoe? Dua. Ureuëng inong maksud lôn, ureuëng inong. Nyan Umi neujak bak beuet, neuteubiet dari rumoh droeneuh dalam kitab Sirus, tapi di Jauhar Mauhub, kon lam Sirus, lam Jauhar.